Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn thi̱n la ruac thi̱n la ka liŋ kä Nuɛr Online TV. Bia kɛ mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mɛ la ya nɔŋ ruac ni ni ciaŋ. Ɛn täämɛ ti kɔn kɛ top story ni da̱ŋ rɛw, ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛn kɔr jukä nɛmɛ. Ɛn walɛ ŋäc kɔn ni ɣöö ɛ cäŋ kä 22 kä pay wɛɛrɛ ruɔ̱n 2024. Ci duɔth ni ni̱n da̱ŋ bäŋuan, banɛ wä kä ruɔ̱n jadid ala ruɔ̱n 2025. Kɛn top story in bal ni kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ gaar ɛn da̱a̱n ca thur kɛn nyam tɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ kä social media. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ mɛ da̱a̱n ci ɣɔt a lat kam Nyancio Major kɛnɛ kɛ Nyancio Juak, kɛnɛ wut ɛn cual kɛ Icuɔl Galo. Kɛ tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱t banɛ ruac thi̱n mɛth mi ji̱ ram mi jadid kä Nuɛr Online TV channel kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi jɛ nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi tin kɔn kɛ la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Guayɛ mɛn ban lat kɛ nhiam, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi yɛn carun bi yɛn a mat thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ɛn neutral lo̱ŋ lo̱ thilɛ ram mi dee kuɛ duer. Lo̱ thilɛ ram bä kuɛ duer duundɛ ɣöö tin ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛn bä lat ɔnɛ bi car bi ja gɔ̱r piny jɔm mi go̱o̱rɛ jɛ. Mɛ nhiam, wut ɛn ca thur kɛn nyam tɔɔdɔ daan, cɛn cut kɛn bi lat. Jɛn cikɛ jɛny ɛ lo̱ kɛn cikɛ teni kɛ run da̱ŋ wäl. Gua̱th ɛ daan thor kɛ thi̱n cikɛ te run da̱ŋ wäl lo̱ kɛn kɛn mi jek. Duundɛ ɣöö cakɛ thur ɛ ŋot tɛ. Duundɛ ɣöö ci Kuoth kɛ nyɔk ɛ wä cikɛ wä mat kɛ kɔr run da̱ŋ wäl inɔ. Ɛ cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö ɛ bi kɛn ɛ raan kɛn ciekdɛ. Ɛn nɔmɔ ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci lɔcdiɛn ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö mi jiäk ɛmɛn ca lat ɛ gar ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ nyamɔ cɛ jɛ wä kuɛn kɛ kɛn nyamɔ nyam tɔt. Duundɛ ɣöö wut ɛ jɛn i̱di. Jɛn ɛ nyali thuɔ̱r kɛ nɛy ni kɛ kɔr run da̱ŋ wäl tëë kɔn tëë ci wä nɛmɛ kɛl. Ɛŋu guici thi̱n ɔ dee jiäk ɛn ɣöö nyam tɔt mi ciɛ mɛ kä cia rɔ kuɛn kɛ kɔr run da̱ŋ wäl kiɛ wäl dhieec gua̱th ɛ ran ca nyam di̱i̱t dee jiäk ɛn ɣöö dee ran ɛ kuɛn. Nɔmɔ dee car dee rɛy yath piny ɛ nyɔk ŋäc kɔn kä culture Nuääri. Mi nyal nyal gua̱th ɛ dan kä Nuääri la yaŋ kiɛ cɛk la la̱th kɛ tet kädɛ. Mi nyoth ɛ gua̱n ɣöö jɛn ca jɛ mɛk bi lip ɛmɛn mi cɛ di̱t bi kulɛ kuɛn nɔmɔ culture Nuääri la ja la̱t kɛ. Ɛnɔ kä Nuäär cikɛ rɔ̱diɛn ɛ kuk ɣöö ram ba kuɛn mi kɛn ci man nyal kɛn kɛn kɔn nhɔk. Duundɛ ɣöö wut ɛmɛ jɛn cikɛ tek run da̱ŋ wäl kɛ gua̱th ɛ dan ɛ thuɔ̱r kɛ lo̱ thur ɛ baŋ ni jɛn ciɛ ŋäc bän ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn kuɛn kɛ gua̱th mi cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ lo̱ cikɛ rɔ̱diɛn kuɛn ɛn tämɛ ca guic jɛn ɣöö mɛn cɛ lat ɛ mi jiäk kä ji̱n ca ro̱ŋ guic jiɛɛdɛ mi ni gar piny gua̱th ɛmɔ. Kuanɛ wä kä top story mɛ rɛwdɛ. Gua̱th mɛ mɛn banɛ liŋ ɛmɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti cɛ social media kɛ liw cɛ jɛ däk ci ri mɛn cia liŋ. Ɛn mɛn bä thöp gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ lan ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ko mɛn dɔ̱ŋ cakɛ dee go̱r ɛ nɛy ti tɔt kiɛ nɛy ti di̱t mi kɛ ran kɛn kɛ rɔ̱diɛn kɔn nhɔk. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t ɛ lan ɛmɛ ci confusion jɛ ben kuac kɛ mɛn naan ci ɣɔt ɛ la̱a̱t duundɛ ɣöö dee lar ɛn ɣöö ɛ just luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kɛ nhiam. Kɛ mɛn daan ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kä kɔn duundɛ mɛn banɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan dee kɛn da̱ŋ rɛw dee sister Nyancio kɛnɛ brother Cuɔl Galo. Duɔ̱ɔ̱p ɛ daan dee kɛnɛ ji̱ kɛ̈l kɛ jɛ kiɛ dee kɛ ben marä kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan dee kamdiɛn dee rial kɛ jɛ jɛn daan dɔ̱ŋ bi ruac thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam. Ca lat inɛnɛ wa Cuɔl Galo jɛn cɛ jiɛn cɛ wä kä Australia wa kɛ jiɛn ɛ ŋotdɛ kä Ethiopia Airline kiɛ Ethiopia Airport. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ca gɔ̱r kɛ jɛ ɛ wa jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ gɔ̱r cɛ Nyancio cɛ jɛ jak ruacdɛ cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ɛn tämɛ kua ciek in kɛ airport ɛn tämɛ. Ɛnɔ kɛ nyɔk cɛ jiök bä ji̱ yɔ̱ɔ̱t kɛ in case mi tëë mi ci tuɔɔk. Kɛ rɛwdɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r wä wee tuɔɔk kɛ cɛ nyɔk gɔ̱a̱r ɛn ɣöö ci kɔn bi ruac ɛmɛn mi ci New Year cɛ ben ala New Year ɛn diɛn New Year 2025. Ɛn gua̱a̱th mɔ cukɛ telephone cu gɛk. Nɔmɔ ci Nyancio jɛn cɛ jɛɛny ɛn gua̱a̱th mi lipɛ ɣöö bi ram bɛ yuat. Mɛni mɔ ci Nyancio cɛ ben kä live video kä social media larɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn wut ëëdan ëë la mäthdä mëë ci ner ɛ nhɔk ɛn tämɛ cɛ telephone cɛ jɛ gɛk cɛ jɛ go̱r ɣöö kun ɛ communicate. Kɛn nyiŋɛ diaal cikɛ rialikä. Cɛ visa cɛ rialikä ɛ lo̱ bɛ wëë kä Australia kudä kɛ ɣöö kɛn kɛn ɛ ti kɛ nhɔk. Ɛ mɛn puɔ̱nydɛ Cuɔl Galo a cɛ lat kä video ni ɣöö kɛn ɛ ti nhɔk kɛ rɔ̱diɛn mi mɔ mi gɔaa lo̱ŋ nhɔk thilɛ gua̱n tɛr nhɔk mi gɔaa lo̱ŋ dee gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛn da̱ŋ rɛw dee kɛn ɛ kɛl. But tëë mi ci kulɛ wä ci wä jiäk gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci tuɔɔk. Ɛ Nyancio wä cuut ɛmɛ mɛn la mäthdä kiɛ lumdä cɛ kɛn ɛ lo̱ kɛn ɛ rɔ̱da liŋ. Cɛ lar ɣöö bä ben duŋni ɣöö kɛn ɛ nyɔk communicate kɛ cu mɛn tämɛ ciɛ go̱r ɛn ɣöö bä communicate kɛ jɛ. Ɛn tämɛ jɛn ci Nyancio cɛ cu kä live video mɛn cɛ lat kä live video dɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö ca lɛr nɛ ca lɛl nɛ ɛn tämɛ ci gar mɔ cɛ lɛn kä Australia kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kä social media. Duŋni ɣöö cɛ telephone cɛ jɛ gɛk. Nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä social media ci kɛ nuŋ rual mi di̱i̱t ci mɛn cikɛ bi raar ci ŋuɛ̈ni bi raar ci di̱t bi raar nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn bi raar kɛ ɣöö kua Nyancio kua support kɛ mɛn daan cɔl ɛ la̱t. Ɛ mɛn ɛn bä cɛ lat ɣöö nɛmɛ kɛn ɛ kɔn lan ka lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ɣöö yɛn mɛn diɛɛr nɛy kɛ yɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn a diɛɛr kɛ nɛy tin kɔn ti nhɔk yɛn kɛ tin te kä Africa kɛ ɣöö dee raan a ŋäc yɛ ram ɛmɛ ram mi nhɔk ɛ la thuɔ̱k kiɛ go̱o̱r ni yio̱w kɛ nɔmɔ cun cua lat gua̱a̱th ëëdan. Duundɛ mëë ci ruac thi̱n i̱ cia nɛy ti ŋuan i̱ kɛn gak ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n ɛŋu mi ruac ɛmɔ i̱ mɛn ci kɛn dee kuɛn kä Africa. Nɔmɔ cua guic ɛn ɣöö ca mat tin mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn tin kä Western world. Duundɛ ɣän tämɛ ci ruac ji̱dan ëë ci tuɔɔk cɛ bin tuɔɔk inɛn ɛn tämɛ. Cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk mi go̱o̱rɛ kua solve ni jɛ. Cɛn lan ɣöö mëëdan cɛ la̱r yɛ ti ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ right wala ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ, no. Nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö nɛnɛ mi ci ɣɔw la̱r walɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö banɛ jɛ solve. Mi ci nyan ciɛ cɛ ruac ɔ cɛ ram dan la mɛthdɛ cɛ jɛ kuëë duer kɛ ɣöö cɛ duer mi di̱t cɛ jɛ la̱t. Kɛ ɣöö ci wut ɛmɔ cɛ ruac kɛ nyan ciɛ cu mɛn tämɛ. Cɛ ruacni cɛ kɛ la̱t ci nɛy diaal kä social media ca wut i̱ cɔal kɛ Cuɔl Gatluak ca jɛ kueth ca jɛ la̱t ruacni di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuer community kɛ jɔk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guiyɛn ɛ ni̱n da̱ŋ rɛw la̱t kɛ ni ciötdɛ ɛnɔ ɛ mɛn ɛn bä cua gɔ̱a̱r kɛ online ɛn ɣöö ɛ jɛn ilan a lɛr yɛn ɣöö yɛn watch out for scammer. Ɛnɔ kä ka̱n Cuɔl Gatluak ka̱n mɛndan ɛn laarɛ kɛ thukdɛ ka̱n ɛ kɔn liŋ. Nɔmɔ cɛ rual mi di̱i̱t cɛ nööŋ kä online kiɛ cɛ ta̱a̱ mi bec bä cɛ nööŋ. Ɛn tämɛ ci Cuɔl Gatluak cɛ ben kä live video cɛ bi lar ɣöö ɣän ka̱n wä kä Australia thil gua̱a̱th cɛ wä thi̱n ta̱a̱ni kä Gambela kä Ethiopia. Ɛnɔnɔ duŋni ɣöö kɛn nɛy ɛ misunderstanding. Yɛn i̱ diaal kɔn kueth kä ci luɔtdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ kä kɛn yɛn mɛndan ɛn tekɛ kɛn yɛn ɛ kɔn liŋ. Ɛn tämɛ la̱rä yio̱w nɛnɛ mɛn ca lat ɛ nyan ci juaak ɛ jɛn i̱ a ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ yio̱w ti cɛ yuɔr piny kiɛ thilɛ visa mi cɛ yuɔr piny. Duŋdɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ visa da̱a̱dä, visa mi la duŋdä. Ɛn ram dhol duël gɔ̱r mi dee wä kä Germany kiɛ dee wä kä Australia. Ɛn gua̱th mi cɛ cu mɛŋni gua̱thdiɛn cɛ mɛŋni Australia wä bä kä Australia. So nɔmɔ cu Cuɔl ɛ lat. Ɛ jɛn i̱ mɛn ca lat ɛ nyan ciɛw ɛ jɛn i̱ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy wä kɛn ɛmɔ. Duŋni ɣöö nyuɔ̱th ni yɛn ɣöö thilɛ visa mi nyan ciɛw ŋun kiɛ thilɛ yio̱w ti nyan ciɛw ŋun. Kɛ jɛn i̱ mi nyan ciɛw mi guiy jɛn ɣöö ɛ ram mi mɔ ci yio̱k ɛ ci ɛ ka̱n kiɛ cɛ ka̱m visa. Kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r form cɛ nööŋ kɛ jɛ mi cɛ ka̱m mɔni a ku post kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci Cuɔl Gatluak jɛ lat kɛ jɛ. Gua̱th mɛ ŋu kɔn lɛ go̱r gua̱th mɛ ci nɛy ti ŋuan ŋäc kɔn ci man wär ci ruac kɛ kui̱dɛ. Right now ti nath kä social media ruac nak kɛ kui̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛ loc marä kɛ jɛ kiɛ mɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba solve kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ji̱ go̱o̱rɛ ɣä kɛ dee kɔn dan mat kɛ ci nɛmɛ cɛ dee la tuɔɔk Nuer community mɛn ca la lo̱ŋ kä social media nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛk kä social media kɛ ɣöö di a wan Nuääri ci kɛn duɔ̱ɔ̱p matkɛ, duɔ̱ɔ̱p nhökkä, duɔ̱ɔ̱p kuën ci kɛn a bay. Ɛn täämɛ mɛn kä kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lat kɔn ɣöö nɛnɛ Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ bɛc ɛn ciaŋ. Canɛ nɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ kam nyimandan ni nyan ciɛw kɛnɛ dämandan ni Cuɔl Gatluak canɛ jɛ mi rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ji̱n min ca rɔ min ila piny gua̱a̱th ɛmɔ dee jɛ solve i̱di ɛ riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ kam nhöökni da̱ŋ rɛw. Ɛn Cuɔl Gatluak kɛnɛ jiɛn kɛnɛ wä kä Australia. Kɛnɛ wä jakä Gambela ɛn tämɛ mɛn live video dɛ diɛw jɛ bɛ jɛ share kɛ yɛ gua̱a̱th ɛn bi ɛ mi cɛ tekɛ gua̱a̱th duŋni ɣöö tëë mi cɛn bi share kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋot ɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bɛ ti diaal kɔn i̱ rɛ lat bɛ kulɛ kɔn ŋa̱c mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. We don't care who is right and who is wrong. Mɛn go̱o̱r kɔn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p dan di community di kɛn tekɛ mat kɛ jɛ. Yɛn i̱ ti kɔn ti la nyɛ manikɔ manikɔ kiɛ tin kɔn tekɛ Western world, tin kɔn tekɛ Africa, tin tekɛ Europe, tin tekɛ wi̱i̱ni diaal. Okay. Can nɛmɛ can jɛ solve kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɔn a cia bo̱o̱n kɔn kɛ kuäni. Can thom ni advice gɔw kɛn advice nan ka lɛt yɛn ɣöö can ran advice. Advice mi liŋ jɛ la ji̱ a kɛɛnɛ la ji̱ a tëëkɛ. Ɛ jɛn bɛ mi nanan mi bi te kui̱c mi ɛ bɛ ji̱ luäk ɛ nyɔk yɛn ɛ kɔn la ŋuɛni tin kɔn in go̱o̱r kɛ nyɛmani kɔn kiɛ mɛn kɔn ko bi kɛn ni ti mɔ la nhökdun cuarɛ kɛ scam cuarɛ kɛ cam ji̱n. Cu kɔn bo̱n ɣöö bi yop bi go̱r kä raan go̱r duɔ̱ɔ̱m mɔ dee yɛn cieŋ di yɛn mat jɛ kɛl nhök mi gɔaa lo̱ŋ nhök thilɛ ŋɛɛny nhök thilɛ kɛc nhök thilɛ jiɛth luac. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ ɛn ɣöö bi nhökdu bɛ la thuɔ̱k kɛ Ramadan ɛn ci nhɔk. Yɛ lar ɛ kɛl ala duɔl a tëëk kɛ lam ji̱n mi naŋ duŋ raan kä bi wä la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱m mi cuɔt ɛ lot la tëëk kɛ lam ci jɛn ɛmɛ gɔaa. Dee jiök ɛn ɣöö cuarɛ nyiemani kɔn cuarɛ naŋ kackä kiɛ mɛn kɔn cuanɛ kɛ naŋ kackä canɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m banɛ kɛ nhɔk kɛ jɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱m dan ana nhɔk kɛ gɔaa kɛ jɛ. Nɛmɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee car dee ri lath piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö guic yɛn ɛ di dee jɛ solve di ɛn case ɛmɛ kiɛ mi cuɔt ɛ latdɛ kam sister Nyan Ciɛw kɛnɛ brother Cuɔl Gatluak ɛn ŋot rɛy wec kä Gambela mi ŋäc nɛy diaal ni ɣöö jɛn cɛ wä kä Australia gua̱thdan tëthin. Nɛmɛ jɛn an go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛl ban mi dɔ̱diɛn mi dee rɔ la̱t kɛ gua̱th in bi ban nyɔk kɛ mi liŋ kɔnɛ. Go̱rɛ rɔ bi car bi jɛ yath piny canɛ community dan canɛ jɛ fix canɛ jɛ rialikä canɛ tin kɔn tin nyuɔn kɛ community dan canɛ go̱r banɛ kɛ rialikä. Nɛmɛ jɛn an go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛl. Ɛn bia tekɛ mal cucɛ piro jɛn wä bi subscribe. Bye bye.